Brynhawn da, dwi Anna Griffin yma o tîm Llais y Maes. Dwi yma gyda Gwyn Lewis, sef Trefyndd Arholiadau'r Orsedd. So yn fas, beth yw Arholiadau'r Orsedd? Wel, mae'n un o'r tair ffordd y gall pobl ddod yn aelodau o'r Orsedd Beirdd. Yr ffordd gyntaf ydy bod chi'n cael dod trwy anrhydedd. Yr ail ffordd ydy os oes ganddo chi radd trwy Gymryd y Gymraeg. Ac yna all pobl, os nag dyn nhw yn y ddau gategori yna, sefyll arholiadau'r Orsedd. A mae yna arholiadau i gael mewn llenyddiaeth Gymraeg, barddoniaeth, mewn iaith, cerddoriaeth, cerdant, ag ar gyfer pobl sydd hefyd yn itganwyr mewn bandiau. Sut ydych chi'n hysbysebu'r cyflwyr i wneud yr arholiad i fod yn yr orsedd? Wel, mae yna sawl ffordd o hysbysebu. Mae'r wybodaeth ar gael yn rhaglen y Steddfod, ond hefyd ar wefan yr Eisteddfod. Hefyd, da ni wedi bod yn defnyddio gwefan BBC Cymru Fyw, ac yn fan honno mae yna wybodaeth am yr arholiadau, a hefyd enghreifftiau o bapura ac atebion fel y gall pobl weld be ydy'r safon ar gyfer dod i mewn trwy'r arholiad. Pam ydych chi'n credu does neb wedi sefyll yr arholiad eleni? Roedd yna un person wedi cofrestru i sefyll yr arholiad, ond oherwydd amgylchiadau wedi gorfod tynnu nôl. Dwi'n meddwl bod yna amryw o resymau, felly yn draddodiadol oedd lot o bobl ifanc yn dod i mewn i'r Orsedd trwy arholiad, ond bellach maen nhw'n gallu dod i'r Orsedd oherwydd bod nhw wedi gwneud gradd trwy Gymryd y Gymraeg, felly mae'r niferoedd sy'n dod i mewn trwy arholiad o ran pobl ifanc wedi gostwng a wedi mynd i lawr. Mae yna amrywiaeth, dwi'n meddwl, o resymau, felly falle bod o ddim yn gyfleus, neu falle nad ydy amseriad yr arholiad ddim yn gyfleus i bobl. Yn amlwg, mae'n rhaid yr Orsedd gwneud mwy, denu pobl ifanc mewn i wneud yr arholiad i ddim wedi wneud y gradd yn Gymraeg. Beth allwch chi wneud i denu pobl ifanc mewn sydd heb gradd yn Gymraeg? Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni ddangos bod yr Orsedd yn sefydliad sydd yn sefydliad pwysig yng Nghymru, yn sefydliad sydd yn gynhwysol, yn derbyn pawb mewn gwirionedd, felly sydd â diddordeb yn yr Eisteddfod ac mewn diwylliant Gymraeg, ond hefyd o ran yr arholiadau, mae rhaid i ni sicrhau bod y maes astudiaeth yn faes sydd yn denu ac o ddiddordeb i bobl ifanc. Beth yw amrediad o'r oedran? Amrediad oedran yr Orsedd, mae rhaid i chi fod dros 15 oed i ddod i mewn, ac mae yna rai pobl mae'n debyg sydd i fyny at 80 oed yn yr Orsedd, felly. Ond nid pawb sydd yn dod i'r Eisteddfod bob blwyddyn naturiol, felly mae'n dibynnu ar leoliad y Steddfod a be di cyflwr eich iechyd chi hefyd. Pa ganran o'r Orsedd sy'n pobl ifanc? Mae yna ganran eitha uchel, ddweud y gwir, o yr aelodau ymhlith pobl ifanc. Sa chi'n sylwi yr wythnos yma, felly, oedd yna ganran uchel iawn o pobl ifanc cael ei derbyn oherwydd ei gradd. Felly mae yna ganran uchel. Os ni'n dweud, rwla o gwmpas tua 20%, mae'n debyg, o ganran ymhlith pobl ifanc. A'r gobaith ydy bydd y bobl ifanc yna yn dod i'r seremonia Orsedd ac yn cymryd diddordeb ac yn cymryd rhan hefyd yn y seremonia. Fe rydych chi'n rhagweld dyfodol o'r Orsedd? Dwi'n gweld dyfodol yr Orsedd, mae o fel rhywbeth cyfan gwbl unigryw Gymreig, felly, a mae o yn un o'r unig ychydig bethau sydd ganddo ni o ran pasiantri yng Nghymru, a mae hynny mae'n debyg yn apelio at bobl. Ond tu allan i'r elfennau yna, falle elfennau cosmetig yna, felly, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod yr Orsedd yn berthnasol o safbwynt sefyll dros Gymreigdod a dros agweddau sydd yn bwysig o'n diwylliant ni, a hwnnw'n diwylliant eang iawn yn cydnabod pob math ar gelfyddyd a gwaith yng Nghymru heddiw. Diolch yn fawr.